311. Eyokuqala neyokugqibela. 311, 311. Maranatha Masala, inkosi yethu iyeza. Apha kuma umntu ongaqhelanga ukuthetha, so bear with me nge 2 minutes yam endizothi ndiyishumayele. Ivesi yethu namhlanje sizayifumana kuJona 1 verse 1 to 17. Sifunda la chapter yonke ka verse 1 and then sigodukeni. It reads as follows: The word of the Lord came to Jonah, son of Amittai. Go to the great city of Nineveh and preach against it, because its wickedness has come up before me. But Jonah ran away from the Lord and headed to Tarshish. He went down to Joppa, where he found a ship bound for that port. After paying the fare, he went aboard and sailed for Tarshish to flee from the Lord. Then the Lord sent a great wind on the sea. Such a violent storm arose that the ship threatened to break up. All the sailors were afraid, and each cried out to his own God. And they threw the cargo into the sea to lighten the ship. But Jonah had gone down below deck, where he lay down and fell into deep sleep. The captain went to him and said, "How can you sleep? Get up and call your God. Maybe he will take notice of us so that we will not perish." Then the sailors said to each other, "Come, let us cast lots to find out who is responsible for this calamity." They cast out lots, and the lot fell on Jonah. So they asked him, "Tell us, who is responsible for making all this trouble for us? For trouble for us? What kind of work do you do? Where do you come from? What is your country? From what people are you?" He answered, "I am a Hebrew, And I worship the Lord, the God of heavens, who made the sea and the dry lands. This terrified them, and they asked, "What have you done?" They knew he was running away from the Lord because he already told them so. The sea was getting rougher and rougher. So they asked him, "What should we do to you to make the sea come down for us?" "Pick me up and throw me into sea," he replied, "and it will be calm. I know this is my fault that this great storm has come upon me." Instead, the men did their best not to did their best. Instead, the men did their best to row back to land, but they could not, for the sea grew even wilder than before. Then they cried out to the Lord, "Please, Lord, do not let us die for taking this man's life. Do not hold us accountable for killing an innocent man. For you, Lord, have done as you pleased." Then they took Jonah and threw him overboard, and the raging sea grew calm. At this time, the men greatly feared the Lord, and they offered sacrifices or sacrifice to the Lord and made vow to him. Now the Lord provided a huge fish to swallow Jonah, and Jonah was in the belly of the fish 3 days and 3 nights. Nkosi mayisikelele abafundi kwezi lakho de benaphakathi apha. Amen. Cela sicime xa sithandaza. Bawo wasemazulwini. Thank you, Lord, for eli lizwi, Nkosi yam. Thank you, Lord, for everything that you've done for me for the whole week, Lord. Into endizothi ndiyithetha apha, ngeNkosi, mayingaphumi ngokunokwam, Nkosi, but mayiphume ngokunokwakho, Nkosi. Anything that I planned uba mandiyithethe mama, Nkosi, okanye ndiyiplanileyo, Nkosi, ibeke aside, Lord. Ithi yofika endlebeni zabantwana bakho, Bawo, ifike iyinto etyebileyo, Nkosi yam, ezothi isindise kwaye ubomi babo, Nkosi. Amathandazo esiwayo, amen. Amen. IBhayibhile isixelela ngendoda eyanikezwa instruction by God. And this man refused. Not only he refused, he ran away. Like Jonah, we are told by God on what to do, where to go, and what to say. And this God is a God esiyaziyo ukuthi uba he's a promise keeper. It's a God esimaziyo ukuthi uba akajiki xa ethethe into. But yet thina sinawo amaxesha okuthi singamthembi. Sithi sojonga ii-situation zethu, kubonakala ukuthi xa kubonakala nyhani. Yena uyalibeka ilizwi lakhe, athi kunje kanye ke kuzoba nje kanye kufuneka wenze kanje. But sithi thina sojonga ii-situation zethu sithi, "Heyi, lena imeko cela ubekele uThixo ecaleni kanye ndikhulule ibhatyi mna ndihoyele kule ndlela ingxaki ngokunokwam kanye akumelanga kwenzeka kanjani." Siqhuba izinto as if God never spoke. Iyaqhubekeka le verse up ithi, "But Jonah ran away from the Lord and headed to Tarshish. He went down to Joppa, where he found a ship bound for that port." This verse says he went down to Joppa, and the Lord said to Jonah, "Go to Nineveh." Andikayifumani. This verse says Jonah went down to Joppa. God says, "Jonah, go to Nineveh." If siyayiqaphela closely, each and every time we decide to do things on our own, we are definitely going down. Izinto zikaThixo zihlale zisenyuka amaxesha onke. If we decide to do things on our own, we are definitely going down. It continues and says, phayana, "After paying a fare, he went aboard and sailed to Tarshish." We are definitely going to have to pay. Imagine if Jonah decided to go to Nineveh. Mhlawumbe engazobhatala anything. In our lives, if sizenza izinto ngokwendlela zethu, we are going to have to pay a price. In this world, we are going to have to pay a price. Sifuna ilicense ngendlela ezithile, we are going to have to pay a price. Sifuna ukwenza izinto ngendlela ezithile, we are going to have to pay a price. But if we do things in God's way, everything uThixo uzayilantuza, uzayiprovida, because we serve a God who is a provider, who is everything to us. Whenever you decide to do things on your own, as Bible essentially, you definitely want to have to pay a price. And it landed, the Lord sent warnings to Jonah so that he can take notice. But Jonah decided to sleep. If siyaqaphela apha, ithi the sailors were afraid, but Jonah yena himself was asleep. And ithi phana, ithi, iphi le ndawo? Okay, when he sailed into the ship, he went down, wayohlala phantsi kweship in order for him to sleep, even though the good Lord sent warnings to Jonah, okanye sent warnings, yena he decided to sleep. Be careful of ignoring God's warnings, for that may lead you to death. Hey. God remained on Jonah's side despite his decisions. Yes, you are going through a lot, but God usathi qina, ndoba nawe. We serve a God of provision. We serve a God who is 10 times steps good. Izinto thina sinozibona phambi kwethu. Sithi sobona izinto phambi kwethu siqumba lena into andinokwazi ukuphumela kuyo. But God sees beyond. UJona yena uthe ubona kulaa ndawo kwathunyelwa kwaqumba abantu ndizawufa phaya, aba bantu aba bamamameli. But God says, yiya phayana uyopreacha. Like Jonah, God made a provision. Noxa abantu bebephaya elwandle, bajulele elwandle, he made a provision ngefish. God remained with Jonah still noxa bekubonakala kunjani na. Yes, abantu bamlahlele elwandle, but he made provision. Kuzabonakala kuthi kumnyama, ingathi akasekho uThixo ebomini bethu. Kuzabonakala kuthi ngathi izinto azihambeli phambili. But God always makes a provision. Always makes a provision. Nakuthi, xa kumnyama iba ngathi uThixo akekho manyani. Yho, iba ngathi akekho. Sithi sizama ngapha, kungalungi. Kuthi kuzama ngapha, kungalungi. But God definitely uyazibonakalisa. What I like about this verse, ithi despite everything ethe yenzeka, bathe bomlahlele elwandle, bambona uThixo. So this was also a blessing. This was also a sermon. Yokuthi uba apho ukhoyo, yes, you were not supposed to be there, but God always works. Apho ukhoyo, people may be saved. But kodwa loo nto ayithethi ukuthi don't listen to God's word. We must listen to God's words. But abantu abaninzi bona bathini bazosindiswa. Jonah uye wahlala esisuswini sefish for 3 days and 3 nights, and he was in exile. Turning this to us, uzawuba sebumnyameni, kungabonakali niks, ungahambeli into phambili. Like Jonah, you have to pray. Prayer is number one to speak to the Lord. Prayer is number one. You have to pray even though you ubonakala ngathi kusebumnyameni. And kuzabonakala ngathi uThixo nyhani akekho nawe, kodwa uhleli nawe ngamaxesha onke, even though usebumnyameni. Utshilo yena wathi andisoze ndikushiye, ndingeze ndikulahle. So into endizisayo kuni ithi keep on praying to the Lord. Ask for his forgiveness. Listen to his voice and obey. In Jesus' name I pray. Amen. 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 Quiet.